Un pato graznó bajo el cielo, mientras las gotas de lluvia comenzaban a caer. Golpeó el suelo con los pies y giraba en círculos una y otra vez. Los charcos salpicaban con cada giro, las gotas de lluvia tamborileaban con un ruido constante. Todas las ranas croaron para unirse a la canción. El pato siguió bailando toda la noche, se inclinó ante la llegada del arco iris y sonrió al ver el marco brillante. Un pato bailarín con un hombre alegre. Un pato graznó bajo el cielo, mientras las gotas de lluvia comenzaban a caer. Golpeó el suelo con los pies y giraba en círculos una y otra vez. Los charcos salpicaban con cada giro, las gotas de lluvia tamborileaban con un ruido constante. Todas las ranas croaron para unirse a la canción. El pato siguió bailando toda la noche, se inclinó. Mi grupo empezó a decir, comencemos hoy. Flotó alto con letras brillantes y deletreó palabras a la luz de la mañana. Escribió una grande en el cielo, luego E y F pasaron flotando. Los niños rieron, los profesores victoriaron. Había aparecido un globo parlante, cantó la canción en voz alta y libre. A, B, C, para ti y para mí. Un globo de aprendizaje lleno de alegría. Mi globo empezó a decir, comencemos hoy. Flotó alto con letras brillantes y deletreó palabras a la luz de la mañana. Escribió una grande en el cielo, luego E y F pasaron flotando. Los niños rieron, los profesores victoriaron. Había aparecido un globo. Un canguro saltó 1, 2, 3, luego contó alegremente 4 saltos. Saltó al 5, saltó al 6, contaba piedras y recogía palos. 7 saltos y 8 tan rápido, por fin terminaron el 9 y el 10. Los números brillaron en el suelo, cada salto era un eco, un sonido alegre. El canguro, con patas contadoras, hizo que los números fueran divertidos, brillantes y dulces. Un juego de números no tiene rival. Un canguro saltó 1, 2, 3, luego contó alegremente 4 saltos. Saltó al 5, saltó al 6, contaba piedras y recogía palos. 7 saltos y 8 tan rápido, por fin terminaron el 9 y el 10. Los números brillaron en el suelo, cada salto era un eco, un sonido alegre. El canguro, con patas contadoras, hizo que los números fueran divertidos, brillantes y dulces. Un juego de números no tiene rival. Un perro encontró dones en una caja, lo sumergió rápidamente en tizas de colores arco iris. Dibujó un círculo grande y redondo. Luego los donuts rodaron por el suelo. Pintó el sol, pintó el cielo, con chispas brillando allá arriba. Las donas se arremolinaban en corrientes de chocolate y dibujó las formas de los sueños perrunos. Ladró de alegría ante un arte tan dulce. Una obra maestra estaba a sus pies.
Los dibujos de donas fueron un placer. Los dibujos de donas fueron un placer. Una ardilla encoloró formas debajo de un árbol, un círculo cuadrado y un triángulo 3. Apió los cuadrados en filas ordenadas, alineó los círculos como espectáculos redondos. Los triángulos formaban una torre puntiaguda. Eso brillaba intensamente como una flor de la mañana. Dio una palmada con sus patas, con alegría y guía, y alegría. Las formas quedaron ordenadas con total claridad. Los amigos del bosque salieron a ver el trabajo de la ardilla hecho con cuidado. Un clasificador de formas tan orgulloso como puede serlo. Una ardilla encoloró formas debajo de un árbol, un círculo cuadrado y un triángulo 3. Apió los cuadrados en filas ordenadas, alineó los círculos como espectáculos redondos. Los triángulos formaban una torre puntiaguda. Eso brillaba intensamente como una flor de la mañana. Dio una palmada con sus patas, con alegría y guía, y alegría. Las formas quedaron ordenadas con total claridad. Los amigos del bosque salieron a ver el trabajo de la ardilla hecho con cuidado. Un clasificador de formas tan orgulloso como puede serlo. Un gato miró hacia las altas torres y quería explorarlo todo. Subió a las piedras con patas tan limpias. Se puso de puntillas y se apoyó en los pies de un castillo. Saltó de pared a pared y hizo un maullido fuerte y alto. Se asomó por una ventana de ancho, luego encontró un trono donde poder esconderse. Ronroneó y se estiró con alegría real. Este castillo es mío mientras me quedé aquí. Un gato de castillo valiente y querido. Mis zapatos empezaron a saltar un día, avanzaron sin demora, saltaron por encima del muro del jardín y me hizo perseguirlos, tropezar y caer. Saltaban por los charcos, chapoteaban y giraban, saltaban de alegría sobre la hierba tan fina. Corrieron los conejos en el patio y les gané una vez, aunque corriendo duro, por fin se detuvieron para tomar una siesta. Me los puse con un rápido movimiento, zapatos que saltan con un fuerte aplauso. Mis zapatos enteros empezaron un día, avanzaron sin demora, saltaron por encima del muro del jardín y me hizo perseguirlos, tropezar y caer. Saltaban por los charcos, chapoteaban y giraban, saltaban de alegría sobre la hierba tan fina. Corrieron los conejos en el patio y les gané una vez, aunque corriendo